Berita ngalih hari tu dipunka enggau Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Penguna ke mega Kaban Parlimen Kapit, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, ngulu Aum Komiti Tindakan Pelilih Song ti diatur ba Opis Pelilih Song kena hari 5 tu tadi. Aum tu mega disempulang Adun Katibas Lidam Asan ngembuan tuju merambuk projek perintah ti benung sereta deka dipejalaika ba Pelilih Song. Ba aumnya, Datuk Seri Alexander enggau Lidam diberi licha ari agensi bekaul ari Opis Kerja Raya JKR, Opis Ai enggau Entali Ai DID, Kaunsil Pelilih Kapit MDK enggau Agensi Pemansang Ulu Rejang URDA. Sepengudah aumnya tembu, Datuk Seri Alexander berjadi ke program mini workshop pemansang Pelilih Song. Bengkelnya digulu agensi perintah engkau tuai komuniti engkau tuai raban bangsa KMKK dikena merambuk pemansang bak Pelilih Song Jemah Ila.